fy enw i yw Meinir Williams a fi yw llywydd Cangen Merched y Wawr Bro Barti Ddu. Dwi wedi bod yn aelod ers tua 4 mlynedd. Dwi wedi fod yn llywydd am 2 flynedd a wedi cael yn ail ethol am y 2 flynedd nesaf. Mae 2 o'n aelodau ni wedi bod yn dod mewn yn reoledd unwaith yr wythnos i ddarllen gyda'r plant. Mae'r cysylltiad hynna wedi bod mewn lle ers sawl blwyddyn. Ac yna, tua mis Hydref llynedd, fe dderbynion ni llythyr wrth criw Cymreictod yr ysgol, yn gofyn a bydde diddordeb gyda ni yn dod mewn i'r ysgol a cynnal clwb gemau da'r plant. Y pwyslais oedd mae cyfathrebu a cael hwyl oedd yn bwysig, dim y gemau when nhw'n mynd i fod yn chwarae. Felly dechreuodd y clwb nôl tua mis Tachwedd a buodd rota o tua 6 aelod yn dod mewn yn wythnosol a cynnal clwb gemau amser cinio. Roedd yr aelodau yn hapus iawn i ddod mewn a cymysgu gyda'r plant a cael hwyl gyda nhw. Mae fe'n rhywbeth i chi'n hoffi fel i chi'n mynd yn henach, cymysgu gyda ieuenctid a oedolion y dyfodol fel petai. A gobeithio bydd rhai o'r merched oedd yn dod yn mynd i fod yn aelodau Merched y Wawr yn y dyfodol. Hefyd dwi'n gobeithio bod y plant wedi cael llawer mas ohono fe trwy gweld y iaith yn cael ei gynnal a cael ei siarad yn gyhoeddus mas yn y gymuned a bod pobl yn ei ddefnyddio fe taw ddim rhywbeth just o fewn cyffiniau'r ysgol yw'r iaith. Felly y gobaith yw i'r dyfodol bydd Cangen Merched y Wawr Bro Barti Ddu ac ysgol gynradd Casmal yn cadw'r cysylltiad i fynd. Gobeithio bydd y clwb gemau yn dal i fynd dros tymor y gaeaf. A gobeithio bydd hyder dy'r plant yn y dyfodol pan bydden nhw'n gweld rhai o ni aelodau maen nhw'n adnabod mas yn y gymuned i ddod lan ato ni a siarad gyda ni trwy gyfrwng y Gymraeg.